W zerowym odcinku nie będzie jeszcze lutowania ani płytek PCB. Zaczniemy od symbolu, który dla wielu majsterkowiczów jest natychmiast rozpoznawalny. Mam na myśli strzałkę z audycji „Zrób to sam”. Dla jednych to zwykły kawałek drewna, dla innych wspomnienie czasów, kiedy majsterkowanie oglądało się tylko w telewizji, bo to było właściwie jedyne, co było do dyspozycji. Nie chcemy wykonywać wiernej repliki, chcemy zrobić własną interpretację z wykorzystaniem współczesnych narzędzi. Najpierw znajdźmy odpowiedni kadr z audycji i wykonajmy screenshot. To będzie punkt odniesienia. Importujemy obraz do Blendera i obrysowujemy kontur za pomocą ścieżki lub dodajemy gotowy symbol. Dzięki temu możemy łatwo dopracować proporcje, a później nadać modelowi odpowiednią grubość. Model ma około 2 do 3 mm grubości. Oryginalna strzałka była prawdopodobnie z blachy, a za uchwyt służył kawałek drewna. Zamiast malowania przygotujmy dwa elementy. Czarna część jest konstrukcyjna. To ona zostanie przykręcona do uchwytu 2 małymi wkrętami do laptopów. Biała część to cienka nakładka. Na jej powierzchni dodajemy 2 wypustki imitujące łby gwoździków. Po przyklejeniu wygląda to jak klasyczna strzałka Adama Słodowego, która była marzeniem niejednego widza. Jako uchwytu użyjemy dłuższego elementu wydrukowanego z PETG. Z jednej strony ma przyciętą powierzchnię pod montaż strzałki. Pozostaje wyeksportować modele jako STL, zaimportować do slicera i uruchomić wydruk. Po zakończonym wydruku skręcamy czarną część z uchwytem, a następnie przyklejamy białą nakładkę. I w ten sposób kilka prostych elementów zamienia się w coś, co od razu przywołuje wspomnienia. Jestem pewien, że ta strzałka będzie od dziś jednym z bohaterów technologii w praktyce, a jej budowa zainspiruje do własnych eksperymentów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.